Evet arkadaşlar, bugün klavyenizde temizlik nasıl olur onu göstereceğim size. Klavyeyi yavaş yavaş söküyorsunuz tabi. Birinci tuşu yavaş yavaş bir sökün, ondan sonra eliniz zaten alışıyor. Tıkır tıkır sökmeye başlıyorsunuz. Yalnız benim yaptığım hataları yapmayın. Tabi bu deneyimdir. Birkaç defa klavyemi söktüm taktım. Ama bu belirli aralıklar oldu. Yani senede bir defa ya da 1,5 senede bir defa söküp taktım. Uzun süredir bu klavyeyi kullanıyorum. Logitech'in kaliteli bir klavyesi. Alırsam yine aynısını alırım. Çünkü rahat, kullanımı kolay. Tuşlara iyice alıştım. Ya değiştirirsem yine de zorlanırım birazcık. Klavyeyi söktüğünüz zaman söktüğünüz tuşların aynısını başka bir yere oluşturun. Yani bu yaptığım ilk hata, karıştırıp teker teker takmaktansa çıkartıp yerlerine koymak çok daha kısa zamanınızı alır. Tabi diş fırçalamak önemlidir. Güzelce ayarları böyle aşağı yukarı yukarı aşağı böyle ovalayarak fırçalıyorsunuz. Sonra tuşları da ayrı yıkadım. Tuşları teker teker yıkayın. Bir de birazcık ilaç koydum içine. Aspirin. Ve kurutmaya bırakın. Tabi benim gibi isterseniz de manuel bir şekilde kurutma makinesiyle. Kurutma makinesini hiçbir zaman yakın tutmayın. Eriyor tuşlar. Araları iyice temizleyin. Yavaş yavaş da kapatın. Montajını yapın. İkinci tavsiyem de şu. Klavyeyi sökmeden önce resmini çekin. Çektiğiniz resimde bu tuş neredeydi acaba diye düşünmezsiniz en azından. Telefonunuza bakıp tuşları yerine koyarsınız. Tabi deforme etmeden sökerseniz tuşa daha sonra bastığınız zaman tıkır tıkır ses gelmez ya da takılı kalmaz. Yavaş yavaş sökün. Tabi içindeki elektronik malzemeye de dikkat edin. El salla. Öpücük at. Aferin. Thanks for waiting, better move my way. Stop the hating, no debating.